Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak kos. Di video kali ini gue bakal unboxing untuk jajanan waktu gue kecil dulu. Gue udah dapetin dan gue beli cukup banyak. Gue pengen hadiah yang banyak. Semoga malam ini gue mendapatkan hadiah yang banyak di dalam snack atau ciki ini namanya. Di dalam snack atau ciki ini bisa kita lihat. Oke. Jadi inilah yang akan gua unboxing untuk pada malam hari ini. Ikuti terus channel gua. Jangan lupa like, comment, and subscribe karena subscribe itu gratis dan gua mohon dukungannya agar channel gua bisa berkembang untuk kedepannya dan bisa berguna bagi orang banyak. Oke. Gue nggak tahu ini hadiahnya apa di dalamnya, tapi saat gue beli kata abang-abangnya sih hadiahnya di dalam sedotannya untuk yang Olado. Untuk yang Olado katanya ada di sedotannya di dalam, pakai sedotan ya. Kalau di sini tulisannya berhadiah bila beruntung dan gambar hadiahnya ada motor, sepeda, kulkas. Mantap banget ya kalau kita dapet ini ya. Dan yang satunya Orange, yang ini Olado, yang ini Orange. Mungkin masih satu PT mungkin ya, tapi nggak tahu juga kita. Berhadiah jika beruntung. Sama. Fotonya ada motor, ada kulkas. Nggak tahu kulkas masuk sini gimana ya. Mungkin kupon atau gimana gitu ya. Oke, sebelum kita unboxing dengan banyak ini, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Semoga kita mendapatkan hadiah yang banyak malam ini. Berdoa dimulai. Oke, baik, selesai. Jadi kita akan mulai. Sebelum itu kita akan panggil piring legendaris. Ini adalah piring yang satu-satunya dan yang paling gue sukain ya. Ya namanya satu-satunya. Dan jangan lupa kaleng buat tempatnya. Oke, kita mulai dari Olado dulu deh ya. Atau yang ini dulu. Oris. Oke. Kita buka. Tampilannya cukup enak. Tampilannya ya. Oris pertama dan kosong. Gak apa-apa, mungkin ini adalah salah satu uji kesabaran dari Oris ya. Ayo Oris, tunjukkan hadiahmu. Oris kedua masih kosong. Jadi gue sukanya bongkar-bongkarin ciki kayak gini tuh dulu zaman-zamannya gue dulu pas masih kecil ya. Jadi kita kalau ciki itu kita kocok. Jadi sama anak-anak tuh dulu kira-kira ada hadiahnya apa enggak, dan dia bisa milih, kadang ada hadiahnya kadang enggak ya, entah itu ilmu dari mbah mana atau nenek moyang mana, yang pasti dikocok dirasain dan ya dapet. Selanjutnya masih kosong tapi kok bentuknya unik. Enak, kasih coklat. Di gambarnya dicampur susu ya, nanti kita kasih susu. Oris selanjutnya masih kosong, jadi Oris ini mungkin nggak tahu sih berhadiahnya apa ya. Ini baru juga. Kalau yang Olado kayaknya kita udah tahu dia ya. Oris selanjutnya kosong lagi, masih 1, 2, 3, 4, masih ada 4. Masih ada isinya sayang. Enak. Ini jajanan anak SD itu enak-enak ternyata. Selanjutnya masih kosong tapi bentuknya lucu ya, kayak pelet ikan lele. Kalau ikan lele
Ini peletmu ku makan. Selanjutnya masih kosong juga. Kupikir ada hadiahnya tadi, soalnya agak berat. Oke, dua terakhir. Apakah Oryx akan nihil atau kosong? Oryx selanjutnya dan masih kosong. Gak tahu, siapa tahu tulisan hadiahnya di tulisan-tulisan kayak di plastiknya ya. Gak tahu sih. Kayaknya juga nggak ada. Karena baru ini beli Oryx. Dan yang terakhir, oke, kosong juga. Jadi gue sempet pesan apa namanya Ciki Zaman Now. Jadi itu banyak youtuber yang dapat, ada yang dapat emas, ada yang dapat apa entahlah. Cuma masih proses perjalanan. Jadi gua pesen di Shopee. Masih proses perjalanan, mungkin besok atau lusa mungkin akan nyampe. Oke, jadi tidak apa-apa, jangan patah semangat. Oryx tidak dapat apa-apa, kosong. Selanjutnya ada yang tumpah, makan. Enak. Olado, saudaranya Oryx. Bismillahirrahmanirrahim. Olado. Kok dia gini? Pantesan sedotan. Kosong. Satunya kosong juga. Enak. Ini enak. Kosong. Selanjutnya olahraga selanjutnya kita lihat bersama-sama. Kosong. Kalau dapet gua gigit langsung aja ya, karena gua penasaran. Kosong. Enak. Jadi abang-abangnya bilang satu renceng ini pasti ada hadiahnya, pasti dapat ya. Semoga kita dapat hadiahnya juga bila beruntung. Nggak tahu kalau kita nggak beruntung malam ini, gua maksudnya. Selanjutnya kosong. Kosong. Nah, tinggal berapa nih? Tinggal 3. Satu renteng tinggal 3. Tapi kita belum dapat. Dan kosong lagi nih buat kalian. Enak tuh cikinya. Enak. Bener kapal ciki nggak tahu ya. Stik jagung tulisannya. Enak. Ini enak. Ayo, malah Dewi, jangan buat aku penasaran. Mau jatuh. Masih kosong. Oh, mungkin sama gara-gara oren Belanda. Kita makan terus ya. Enak cikinya. Untuk renteng terakhir. Dan kosong. Oke, olado untuk satu renteng, enggak satu renteng lagi. Kita coba apakah dalam satu renteng itu dia nggak dapat apa-apa atau dapat sesuatu. Kosong, tembus. Ya, tidak apa-apa. Berarti kita lagi tidak beruntung. Kosong lagi.
Jadi biasa ciki-ciki yang gua unboxing kemarin ya kita makan bareng-bareng ya kos. Kosong lagi, kosong. Enak. Ini apakah ada kosong dan kosong juga. Gak tahu hadiahnya katanya dimasukin di sedotan, dalam sedotan. Tapi ini nggak ada sedotannya. Kosong. Kalau kosong terus ya makan aja. Tapi nggak tahu 1, 2, 3, 4, 5 lagi. Apakah masih kosong atau tidak? Kosong. Kosong lagi. Kosong. Oke, tinggal 3. Semangat. Bumbu semua tangannya. Tinggal 3. Kita buka dan masih kosong. Oh, untuk yang ini sepertinya kosong. Dan yang terakhir please jangan kosong lagi. Jadi gue beli banyak begini, tapi isinya nol. Gue nggak dapet apa-apa. Nggak apa-apa, jangan patah semangat. Tapi ini chicken enak. Gue paling suka ini. Nggak apa-apa. Untuk video selanjutnya jangan lupa gue bakal unboxing ciki zaman now yang hadiahnya wow. Jadi sekian video gue hari ini. Kurang lebihnya gue mohon maaf. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ikuti terus channel gue dan dukung channel gue supaya channel gue bisa bermanfaat untuk banyak orang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Panakos.